Avijit Kro aphan Chinthong arat kangthum karnipo. MAC candidate Uphing Maslai aphan Amri BJP Mondol pen kedengpon. Rongkhang constituency arlo Langkethe Kanglum arong Rongkhang INC candidate Sing Teron pen kahumri dam. Chingri Youth Committee atum pen pherangke amei kephapon. Chinthong constituency arat atum ning kangsam chepaklangponsi Avijit Kro MAC ticket kachepalongdun thek apot Chinthong constituency arat atum pen kangthum karni padopon. Rat atum sitame ex EM Pradip Rongpi aphan kapasun thek apot alangli Avijit Kro aphan sitame kachurup pajirpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Neli keklempi ke ove kimi aphan det kali lake. Hala, neli keklempi ke rat aphan lapen Chinthong arat aphan chot kali. Neli kehai tanglo pulote lake neli Karbi Anglong arat aphan si keklempi aphan. Neli jongsi hai tanglo pulo pen rat atum neliphan nangpahai tanglo pulote lake neli Karbi Anglong arat aphan si keklempi. Lalo neli homosti along abangke tovar ave, me ave, lang ave, hospital ave, school ave, lasi lahai ahormu abang neli ahin pen pachingthur ponvek pulo. First keklem cheng ke neli kehailo pulote rat atum jongsi aning kachingsam, neliphan aning kachingsam do pen nangpahailo pulote neli kechengsi ke lake tovar. Ilitum Chinthong atovar ke lake chethan si ok lo kaita kangther kalang, ingther atovar. Kaita touch mobile kachevekdun lok nasi kita. Lasi lahai atovar abang neli kechengsi halaso atovar si onke. Ladet pen hospital ta vangthupo. Hospital ta non kedo bom hospital ke doctor ta inutvet lapen hospital along mata current masi ave. Si therak mi. Current choli inghap anta ave. Candle pensi ajo apor ke doctor abang ta selang ni. Lasi lahai abang ta neli langpon pulo pen school. School abang ke ilitum ke school ke Chinthong akenangsot. Athe la school kave ajoksi Nagaon tho, Morigaon tho konane ne bidun nangkok. Lasi halahai kebidunde detji aphan pusitame neli mesen mesen school van pen dak kadokave Chinthong arat do-an sitame ilitum charli long rapetpo school. Menon dam pulote nanglitum, ilitum la Chinthong havar ke isi net ta ave, network ta ave. Network alam ke lake chethan si ok lo. Athe aphan nangli pen step ke doma. Network abang ke non ilitum kachinghon MLA sir ahin pen tame nangpilo, CM sir ahin pen tame nangpilo. December along pen lo pulote ilitum network dopo. Ini ke. Bonsita aphrang abang ke ilitum Chinthong ke network pulote aklik dosa. Lake. Sam therak re. Bang dak ke 5G le lo. Ilitum jim ke 2G kali aklik si do network ke. Lasi, laso network aphuthak neli klem ponji. Lasi neliphan klemkledetji pu nangtum matha. Nijang Karbi Anglong number 2 Amri MAC constituency non ephong Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along karjapdunji aphan MAC ticket kachepalong ajok Amri BJP Mondol Committee pen ning arong pen Uphing Maslai aphan kedengpon. Lapen thu non kevangji MAC kilik ahut tame ke-ongdung avote pen alangliphan pahaidunji pusi pherangke angno ningjepon rinti. Umsabai pen Bongim Rongpi report, Malong News. মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, লগতে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ অসম প্ৰদেশ সভাপতি মাননীয় ভৱেশ কলিতা ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং নেতা তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ chief executive member doctor Tuliram Ronghang আৰু আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সভাপতি ৰদীপ ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু সকলো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃবৃন্দসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ যে আজি ইমান ৰাইজৰ মানে আশা মতে যে ইয়াত আমৰি সমষ্টিত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ এজন দলীয় প্ৰাৰ্থী হিচাপে মোক দলীয় প্ৰাৰ্থী প্ৰদান কৰিছে আৰু আশা কৰিছোঁ আৰু মোৰ কনফিডেণ্ট আছে, বিশ্বাস আছে আমাৰ আমৰিৰ ৰাইজে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক মানে বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত মানে ইতিহাস ৰচনা কৰিব বুলি মই কনফিডেণ্ট আছে। কাৰণ 26টা সমষ্টিয়ে, 26টা সমষ্টিয়ে জয়যুক্ত কৰিব ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে। মই কনফিডেণ্ট আছে আমাৰ পাৰ্টীৰ টিকটটো পাব বুলি। আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত। কাৰণ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে পুনৰ আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নেতৃত্ব ল'ব আৰু বিপুল ভোটত আমি জয়যুক্ত হ'ম। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টি বিজেপিয়ে মানে জয়যুক্ত হ'ব, সেইটো কনফিডেন্স আছে। Rongkhang constituency arlo malom lang kethe kanglum dun arong INC candidate Sing Teron pen kahumri dam pado. Labangso Rongkhang constituency keparlo pon Longbui, Bhelapara pen chenglok Satgaon arong an alangli ahin pen kahumri dam pado. Haladak arong arlo lang kethe kanglum pen ajok rat keduk kesung aputhak karju lapen kerap ponji aphan chechak tekang. Lapen thu lang kanglum ajok hadak arat kedo kethak hem rit melang marat mareng pen chenglok monit akai along akenangsot ahormu kelong sungpiklo lapen kacharivoi arat chari asong pen ta kerap kelong jumpik lang pen ta pherangke athengno hadak arat atum nangchethandun rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Rongkhang constituency arlo lang kethe thekpon longlo, laso lang kethe along nangli ketheklong koson? Dak kai aningkanvang ta lang kethe. Batai isi batai hini vang vang. Lasi chengsi non kevang kechengsi lo. Lasi East Bhelapara area, lapen dak Bhelapara area, lapen Longbui, Rupachithi, lapen Lutumari. Laso area ke kaita but lang kethe dolo, non pining kechengsi lo. Lasi neli anisi along vang nangji, amat hala West Karbi Anglong District Congress a President amat non council election chepatiji abangphu atum kilik aputhak. Ma masi chepatiji ma laso selection aputhak neliphan ta screening committee a member lo, amat hadak dunu nangkok ajoine keder aphi sita neli non nangchehumri si kevang, ta Lutumari dam-etlo, non Bhelapara area lo, lapen non kene East Bhelapara dolang damji. Lasi neli matha ke un-an ke laso area abang ke ilitum lang kethe area apot che government ahin pen ta Telong pen chenglo, ani neli aphrang EM kedo Telong ta kimpilo. Rupachithi, Lutumari pen chenglo gute area ke neli Telong ta kimpilo. Ampen ladak lang kethe chepachongji adim ta neli raised platform pu longle kangtui kangtui kena neli hutpi si pedoji aphan bebostha lo. Lasi ahin abang ke, laso lang kethe area abang ke pini nangchehumri si kevanglo. Theklonglo, na kesung dolo dak. Tangte la Rongkhang constituency arlo lang kethe, la non charibom a sorkar atum pen ko-an ma kerap nangji ateng lapu-an longlo ma nangli theklong? Neli theklong ke rap-o nanglang pulo, government dokok. Atum ke government dokok rap-o nangji pulo. Sa ko-an kerap hala non arjunoi la ke netum aphan ke la kerap hala lang kethe arat atum aphan arjunoi ko-an kelong ne konat ne kelong lake rat atum aphan arjuden hala non lang kethe kanglum amonit atum aphan. Da, choro lo. পোনপ্ৰথমতে আপোনাৰ নামটো কওকচোন। মিনু দামু। মিনু দামু। এই অঞ্চলৰ নামটো কি বাৰু? আমাৰ এয়া এনে ভেলাপাৰা চাওৰাগাঁও বুলি কয়। ভেলাপাৰা চাওৰাগাঁও। হয়। বাৰু, আমি দেখিবলৈ পাইছিলোঁ ইয়াত বানপানীৰ ফলত আপোনালোকে সুবিধা চৰকাৰৰ পৰা কিবা পাইছেনে? আমি বৰ্তমান একো পোৱা নাই, তথাপিও মানে হেৰি ঘৰ পোৱা নাই আমাৰ ঘৰৰ মানুহ নামত। হয়। আমাৰ শাহুৰি বুঢ়ীৰ নামত আগৰ দিনত পোৱা এটা ঘৰ এনেকে পাইছিলোঁ। তাৰপিছত এনে ধৰ এতিয়া পানী বিষয় লৈ হ'লে সেইদিনাখন আলু আধা কেজি আৰু কিবা এইটো দাইল বুলি কয়। দাইল। অ, সেইটো এপোৱা। হয়। আৰু সেইদিনাখন লেমছত এইখিনিতে ডিলাৰ ওচৰ, এই লেমছৰ ওচৰতে হয়। বৰগছ তলতে মানে চাউল 5 কেজিকৈ দিছে। চাউল 5 কেজিকৈ। ঘৰে প্ৰতি, হয়। ঘৰে প্ৰতি। হয়। কেইবাৰমান পাইছে আপোনালোকে ৰিলিফ ফাণ্ডত? এতিয়া বৰ্তমান এইকেইদিনত বানপানী বাঢ়াটো চাউল 5 কেজি একবাৰে পাইছোঁ। আৰু আলু আধা কেজি আৰু দালি এক পোৱাটো একবাৰে পাইছোঁ। ইমানেই আৰু। আপোনালোকে চৰকাৰক আপোনালোকে নিজৰ মতামত বা অসুবিধাৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নেকি? সুবিধা বিষয় লৈ এনেতো লোকে কি কি আঁচনি পায়, আমিতো নাপায়েই। হয়। এতিয়া আমাক কোনো নকয়ও, আমিও একো নাজানো। সেনেকুৱা আৰু কি ক'ম আৰু। গাঁওখনৰ নাম ভেলাপাৰা। ভেলাপাৰা। সমষ্টি ৰংখাং পৰে ন? অ, ৰংখাং। বাৰু, তেনেহ'লে বানপানীৰ ফলত আপোনালোকে চৰকাৰৰ পৰা কি কি সুবিধা পাইছে? একো পোৱা নাই। চাউল এইবোৰ বিতৰণ কৰিছেনে নাই? দিছে অলপ। কিমানকে দিছে চাউল? জানো। 5 কেজিকৈ। 5 কেজি। আৰু লগতে কিবা তেল, দালি আদি কৰি দিয়া নাই। ইত্যাদি কিবা দিছেনে? দালি দিছে নেকি, এপোৱামান, আলু আধা কেজিমান দিছে। আলু আধা কেজি? পৰিৱৰ্তন চৰকাৰে মাত্ৰ আলু আধা কেজিমান দিছে। আলু আধা কেজি দিছে। অ, তেনেহ'লে আপোনালোকৰ অসুবিধাবোৰ কওকচোন, এই বানপানীৰ ফলত অসুবিধা কি কি হৈছে? অসুবিধা মানে এতিয়া অসুবিধা যিয়ে অৱস্থা হৈ আছে, ইয়াৰ ত্ৰিপাল চিৰপাল নাই, টিং চিং নাই, এনে কেঁচুৱা পোৱালিটো আছে, অসুবিধা হৈছে, বৰষুণত টিকি টিকি থাকিবলগীয়া হৈছে। আমি পানীও ডাঙৰ হ'ল, এতিয়া থাকিব ঠাই নাই। হয়, আমি দেখিবলৈ পোৱা মতে আপোনালোকে ইয়াত ৰাস্তা বাটে, ইয়াতে আমি আপোনালোকে চাং পাতি ইয়াতে থাকিবলগীয়া হৈছে যেন লাগিছে। এইটো আপোনালোকে হয়। ৰাতি ইয়াতে থাকেনে? ৰাতি ইয়াত থাকোঁ। খোৱা বোৱা ইয়াতে আমি দেখিবলৈ পোৱা মতে ইয়াতে খোৱা বোৱা ইয়াতে। ইয়াতে হৈছে। হয়। ৰাতি থকাও ইয়াতে থাকে। ইয়াতে। বাৰু, তেনেহ'লে আপোনালোকৰ চৰকাৰৰ ওপৰত কিবা অনুৰোধ আছে নেকি? কিবা ক'বলগীয়া? আছে মানে, সুবিধা এটাতো দিবই লাগিব। ৰিলিফ পাতিও নাই, এদিকে একদিকে কিবা কিনি নাই। হয়। এতিয়া অসুবিধাতে হৈ আছোঁ আমি। পানীৰ তলতে থকা, ওপৰতে থকা নিচিনা হৈ আছে। এটা সুবিধা কৰি দিব লাগিব। চৰকাৰৰ পৰা তিলপাৰ এখনো দিব। Number 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarthe Tokbi arong along Chingri Youth Committee atum pen pherangke amei kephapon. Nilip Congress asong kapangtang ponji aphan lapen Nilip Congress ning isipet pen kevangji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along Samson Ingti aphan vote kejok pen kapahaivekji aphan Chingri Youth Committee ameiphu Edwin Tokbi lapen kongchunbang Lipson Tokbi atum pen Nilip arat aphan mate Nilip Congress ning isipet pen Samson Ingti aphan kapahaiji aphan choningri padopon. Chokihola pen Amirson Terang report, Malong News. Pini nelitum ladak pherangke amei kephan kok alamthe lapu-anlo. Tarik 19 arni Nilip Congress klemarim atum mate kadokave halabangso arni aning kepung lapen aning kekang chepaklanglo. Sitame nelitum youth hoi ahin pen choningridunji alam lapu-anlo. Non apor nelitum kachingrum nangji ahut apor ahut jongsi lapuson party aphan kachipriji alam, lapuson angring dokok pulotangte ilitum henotakpo. Athe Congress te Congress lo. La isivet sitame ilitum do thekthe pulotangte kopuson lo ilitum. Lasi non nelitum youth hoi pen nangtum aphan kachoningridunji alamthe abang lapu-anlo. Ilitum dovet thakvet nang, non kevangji a-election ahut ilitum party lapen monit aphan langlera, ilitum Congress lote Congress lo pu ilitum kadokave sitame ning chingsam pen pehai dolo nang. Lasi non aduhu MAC election ahut abang ilitum kachinghon nai Sir Samson Ingti aphan le ilitum kadokave sitame cherap Chingri Youth Club ahin pen kadokave Congress aphan koirapet amuluk atum aphan neli choningridunji alam lapu-anlo. Si ilitum kadokave sitame Congress aphan kekroi abangpi lapen abangphu atum an non ilitum Sir Samson Ingti aphan le cherap hidun nang pusi nelitum Chingri Youth ahin pen nangtum aphan choningri. Silam ye pudamlo pulote, Congress pulote isivet lo, Aam Aadmi Party pu ke ladak ke nonsi junglang athe dak ke avelang. Mane Karbi Anglong bo abang ke ave masi avelang. So bo abang ke lasi neke lake kroidun thekthe. Congress ante Congress la dover non, labangsi neke nangji pu ajat. Kaprek ke thangta nangnelo. Ako kipiji ta Sir Samson Ingti aphansi vote ta pi. Silam ye pudamlo pulote, Congress pulote isivet. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.